Maria, lei anche? Bella ragazza. No, io sono cavoese doc. Bella, bella, visto? Complimenti. Gente, gente, ce n'è, ce n'è, ce n'è, ce n'è. Però ci potevamo un po' chiudere, no? Passa, passa avanti, passa avanti. Adesso. Oh, yeah, yeah, yeah. Sto filmando, devi, non le fa che lui, no? Filmando! Fermiamo tutta la notte. Sardis Television!